Angkaq lemaq malem menu nina empuh keluarge. Bisa jari kene baraq meni meleto kembe. Ak leto sembesu. Leto sembesu wah. Baraq araq jamaah ndeq kasebut araq kan. Lamun ngundang to bale, ndeqn kene yaq kundang roh. Nu siq berembeh ente temu dalil. Assalamualaikum, misal Ustaz Pajeri, Ustaz Pajeri ngundang. Salam Ustaz Pajeri, yaq tesinggaq tian. Muni niki silaq. Astagfirullahalazim. Ya salaq doang unin ngundang niki silaq. Leto tesinggaq tian unin niki silaq. Maka malam itu ibu tolong pelungguh bersedekah makanan. Inget-inget, pisaq jari mempuh, mungkin ipar empuh, sai-sai empuh malem menun, mane-mane ruti be ngenina, mane-mane jaje, maka di sana Allah akan memberikan kepada kita semua, Bapak Ibu, seolah-olah sembesuh dengan Islam selapuq umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laguq mangkin, inaq, kayun nem ndeq bih beras setaun inaq. Kayun nem ndeq kosong beras setaun inaq. Inaq, mele ndeq kosong beras setaun inaq. Mele ndeq kosong kepeng setaun inaq. Mele ndeq kosong acan setaun inaq. Vaksin setaun inaq. Apa malik? Minyak goreng setaun inaq. Maka bagaimana caranya? Assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Finnas tahyir, fillah takdir. Manusia berencana, tetapi Allah yang memberikan takdir. Tiang tidak ada niat untuk terlambat, tapi menan, napi aran, sumbah ninggal dunie leq peraye. Bewasiat harus tiang yaq takziah. Ande-ande bewasiat yaq bilin niki silaq. Takut lon melengen malik niki silaq. Nah, tunas sampure mohon maaf nggih. Maafkan nggih. Alhamdulillah. Pokok sande nyebeng-nyebeng doang niki silaq. Nggih, kali sekali, assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Doa tiang pribadi, mudah-mudahan menunggunya pelungguh itu adalah ibadah. Amin. Duduknya pelungguh adalah ibadah. Belusur pelungguh adalah ibadah yang akan dibalas dengan kesehatan dan kesenangan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Subhan walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah. Yang dewek hormati, muliakan, al-mukarramun, dane-dane ustad, tokoh agama, tokoh masyarakat, dane kadus, dane pengulu, bapak ibu hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ibu, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Alhamdulillah, alhamdulillah wa syukurillah ala nikmatillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidak terasa umur kita berumbu karena ada 1447 Hijriah. Berarti umur berumbu. Jatah hirup sire kediq. Dendeq saq panjang kena belo umur, laguq jatah irup kari sekediq. Nah, di sisa-sisa hidup kita, nikin kan sisa inaq, sisa balung, sisa tenaga, sisa umur, wayet ya peririq diriq yang disebut dengan hijrah. Sehingga araq tahun baru Hijriah atau hijrah. Maka Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, hijrah itu sangat penting. Baik susah menjadi senang. Sakit menjadi sehat. Malas ibadah menjadi rajin ibadah. Iya aran hijrah. Dendeq sakit, sakit, sakit diriq. Malas, malas, malas diriq. Susah, susah, susah diriq. Jeleng, mele jeleng, jeleng diriq. Minimal hijrah. Hijrah leq jeleng jari sugih. Hijrah leq malas jari rajin. Hijrah leq susah jari senang. Hijrah leq biasa nyebeng jari senyum. Hijrah masih aranan. Makanya pengajian kita hari ini, mari kita hijrah. Tinggalkan kejelekan menuju kebaikan. Lamun basa Sasak, tinggalan saq lengeq-lengeq menuju saq solah. Bareng-bareng, tinggalan saq lengeq-lengeq menuju saq solah, solah. Kade saq solah irup, solah harte, solah umur, solah awak. Pokoknya solah. Inilah makna hijrah. Karena hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada kita. Karena apa manik Allah? Wa may yuhajir fi sabilillah yajid fil ardi muragaman kasiran wa sa'atan, manik Allah. Sai-sai hijrah di jalan Allah. Ngerti-ngerti nak? Lalu ngaji, lalu hijrah. Ibadah, saya hijrah. Maka Allah menjanjikan kepada kita, yajid fil ardi muragaman kasiran wa sa'ah, kita akan bertemu dengan kehidupan yang baru dan akan diberikan rezeki yang luas oleh Allah. Pokok ngaji, rezeki nganti. Sadu minaq? Sadu minaq? Pokok ngaji, rezeki luas. Pokok ngaji, sehat. Maka hijrah ini Allah menjanjikan kepada kita kehidupan yang baru, rezeki yang luas. Makanya mangkin engkah kah males ngaji nak. Napi bahasa, wah, tahun baru hijrah, laeq tok males, nani jangkah. Ya jari dengan rajin. Sehingga santat ngaji jelo niki kita sambut dengan ucapan alhamdulillahi rabbil. Salawat dan salam kita aturkan kepada junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menjadi toladan kita, yang menjadi panutan ikutan kita agar kita selamat dunia dan akhirat. Enggak-enggak meleq tina, selamat dunia, selamat akhirat. Sugul mentere sapu jagat. Napi mentere sapu jagat? Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Mentera sapu jagat. Maka kalau sudah cukup dengan itu, maka kita akan bahagia. Mari kita bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan iringan harapan kita dapat syafaat dari dunia dan akhirat. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Asyraqal badru fahtafat minhul misla husnika ma ra'aina. Kato ya wajah sururu. Bareng-bareng, ya Nabi salam, ya Rasul salam, ya Habibi salam, salawatullah alaika. Coba lagi sekali sama-sama. Ya Nabi salam, ya Rasul salam, ya Habibi salam, salawatullah alaika. Amin ya rabbal alamin. Basen Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, al-muhajir man hajara ma nahallahu anhu. Saq aran dengan hijrah nun, mulain tinggalan, jauhin napi saq telarang isiq Allah. Inaq mangkin te berpikir, pirak yaq hijrah. Jamaq-jamaq unik sampean leq mbe ikut pengajian, masih saq raos dengan sampai mati. Masih tiaq males ibadah sampai mati. Masih tiaq bekeh sampai mati. Masih tiaq bengel sampai mati. Ndeq mele nuntut ilmu, ndeq mele ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka hijrah engkah kagaweq. Kembeqin? Karena kari semendaq yaq mati. Hanya itu konsepnya, Bapak Ibu jamaah. Sehingga di bulan Hijriah, di awal tahun baru Hijriah ini, yang paling diutamakan adalah bertobat kepada Allah. Enggak entah apa silaq mangkin. Bulan Hijrah yaq kembe anak base, yaq kembe ariq kakaq pade base. Yaq tobat. Yaq. Bareng-bareng, yaq. Yaq. Hanya itu kalimahnya. Karena Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an, "Walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum," manik Allah. Sai-sai gaweq fahisah, apa nama fahisah? Dosa-dosa besar. Aw zalamu anfusahum, dosa-dosa kecil. Laguq inget-inget inaq. Napi base Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndeq naraq dose kodeq lamun yaq gaweq terus menerus. Ndeq naraq dose beleq lamun yaq iringin dengan istighfar. Kan konsep jamaq-jamaq. Kocet, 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 beleq. Beleq laguq istighfar dihapus oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka lamun pinaq dose, karena kita semua berdosa. Ndeq naraq dengan ndeq bedose leq dunia niki, Bapak Ibu. Karena dengan ndeq mele ngaji, araq due penyebab. Saq pertame, nisyanul maut, melupaan diriq santan yaq mati. Saq kedue, nisyanuz zunubi, melupaan diriq santan lueq dose. Sering tiang sampaikan inaq. Nanit saq mulai ngaji. Andeq te ngaji ni, kalau majelis kita baru 4 tahun, Ibu. Selama ni ndeq tuah lalo ngaji. Di Tenggilis ini baru berapa tahun? 2 tahun lah. Selama ini ndeq tuah ngaji, Bapak. Andeq te tekene diriq taek berjamaah, nanit mulai taek berjamaah, selama ni mbe lain. Tekene diriq ngaji, nanit lalo ngaji, selama ni mbe lain. Kena diriq tobat. Selama ni mbe lait, Bapak Ibu, jamaah yang dimuliakan oleh Allah subhanahu wa taala. Maka ingatlah dosa-dosa yang pernah kita lakukan di dunia ini. Sambil kita mengingat bahwa diri saya akan mati. Yaq mati, inaq. Katuan yaq mati, ariq baseq yaq mati, kakaq baseq yaq mati. Semua kita akan mati. Makanya hijrah hadir kepada kita untuk kita mau bertobat kepada Allah. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal, astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Lagi sekali. Astaghfirullah Rabbal, astaghfirullah minal khataya. Amin ya rabbal alamin. Tiang ulangi lagi, Allah berfirman, "Walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum." Kalau kita bikin dosa, maka Allah mengundang kita dengan dua cara. Yang pertama, zakarullahu, jangan lupa mengingat dan menyebut Allah. Lamun pinaq dosa berarti ia lupa meliq Neneq. Orang-orang yang tidak mau beribadah, dia lupa kepada Allah. Kalau dia ingat kepada Allah, satu, ndeq nia gemes pinaq dosa, si kedua, ndeq nia gemes gaweq maksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau dia ingat kepada Allah, diajak ngaji, mari kita ngaji. Dia akan datang ngaji karena ingat kepada Allah. Karena lalu ngaji, niat lalu boyaq Allah. Tetenaq sembahyang, ndeq nia gemes bekeh. Kembeq? Karena lalu sembahyang yaq ingat Allah. Kalau dia ingat Allah, pasti dia mau bertobat kepada Allah. Makanya, ndeq naraq dengan bekeh, ia lupa leq Neneq. Ndeq naraq dengan ndeq mele ngaji, ia lupa leq Neneq. Ndeq mele sembahyang, ia lupa leq Neneq. Maka orang-orang yang lupa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dia tidak akan pernah mau bertobat kepada Allah. Makanya, Ibu, konsep ingat Allah, pasti kita akan menjadi orang yang baik. Ingat Allah, pasti kita akan menjadi orang yang pacu beribadah kepada Allah. Ingat Allah, pasti kita tidak akan pernah maksiat kepada Allah. Konsepnya adalah ingin jadi orang pacu, ingat kepada, ingin jauh dari maksiat, ingat kepada. Jelas, jelas, Ibu? Jelas? Kalau kita berdosa, segera ingat. Bareng-bareng. Kalau kita berdosa, segera ingat. Kalau kita berdosa, segera ingat. Zikir dengan ucapan, zikir dengan hati. Maka dari sana Allah akan mengampuni dosa-dosa kita. Yang kedua, fastaghfiru lidzunubihim, manik Allah. Maka mulai istighfar dengan dosa-dosa yang kita pernah lakukan. Yang ketiga, Bapak Ibu, jamaah yang, wa may yaghfirudz dzunuba illallah. Ndak ada yang bisa mengampuni dosa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan syarat walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Dendeq ulangi dosa saq wah gaweq enun. Nani istighfar, malik raos dengan. Hei, anu, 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 jangka raos dengan. Istighfar, astagfirullahaladzim. Malik ngeraos. Maka ketika sudah istighfar, menyo caq gaweq. Aneh, bahasa toaq be menyo caq gaweq. Aneh, masya Allah. Istighfar jadi, astagfirullah, astagfirullah, raos dengan. Baik tetewade, lalu njuk teman-teman, astagfirullah, astagfirullah, di sini. Laguq uleq-uleq raos dengan. Maka sudahlah hari ini, zikir, istighfar. Jangan ulangi lagi perbuatan itu, maka Allah akan mengampuni dosa-dosa kita. Jelas, Ibu? Zikir, istighfar, dendeq tulak malik pinaq dose saq wah pinaq. Oi, anuq rajin zikir, anuq rajin istighfar, lonre sepire bih lalu ngaji. Tetapi kita tetap bikin dosa, Ibu. Subhanallah. Makanya hari ini sebelum kita lanjut, kita memohon kepada Allah, mudah-mudahan kita masuk surga dan dijauhkan dari nerakanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilahi lasta lil firdausi wala aqwa ala naril jahimi. Fahabli taubatan waghfir dzunub, fa innaka ghafiruz dzambil azimi. Lagi sekali. Ilahi lasta lil firdausi wala aqwa ala naril jahimi. Fahabli taubatan waghfir dzunubi, fa innaka ghafiruz dzambil azimi. Amin ya rabbal alamin. Coba mangkin Bapak sekedar becerite. Tobat kan araq telu. Araq tobat syariat, tarekat, hakikat. Kadeq saq taon diriq. Kadeq saq taon diriq. Dendeq saq paran diriq wah tarekat, hakikat, laguq ndeq wah gawe tobatan. Maka mangkin ndak usah kita dibilang sama orang, tetapi yang membuktikan adalah hal ehwal kehidupan kita. Itulah bercerita, aku tarekat, aku hakikat, tapi pembuktian. Sehingga tobat syariat itu, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, berhenti memperbuat dosa, dosa zahir batin dengan badan. Wangkah, raos dengan ndeq. Boye kecimol ndeq. Eni wah tobat, paling julu tau. Uni niki sini. Subhanallah. Maka kita tobat sudah. Dosa badan berhenti. Penenteng kan bedose. Kentok kan pinaq dose. Ime kan pinaq dose. Bibir kan pinaq dose. Naen kan pinaq dose. Ime kan pinaq dose. Selapuq wangkat pinaq dose. Zahir batin dengan badan. Yang kedua, kita naik lagi ke tobat, namanya tobat tarekat, Bapak Ibu. Berhenti mengingat selain Allah dengan hati. Berarti hati ini harus bersih. Sudah ndak ada dengki, iri hati, telu nate. Ni selapuq dengan mun meri. Wah, tarekat tu nin kena diri. Laguq narakan sen bekewaq. Subhanallah. Nah, dari sini kita lihat hari ini. Kalau memang kita sudah ke ahli tarekat, mari kita, hati kita baik. Ni semosi tutuq uwah. Selapuq melen gitik. Senine melen gitik, anak melen gitik, bayi melen gitik. Maka hati harus bersih, ketua. Hati bersih. Pade maraq pelinggih mangkin. Sudah mulai bersih. Dait kance semamet, "I love you, Kak." Unin ke sini kali. Muk sayang. Dia muah kena meno, melem ragam dong semamum niki sini. Hei. Maka belajar hari ini. Hati yang sejuk, hati yang lembut, hati lembut, Tina. hati yang lembut itu terlihat dari wajah kita. Selalu senyum. Ngaji. Senyum. Ni ngaji nyebang doang. Tahu anda ngaji temuriq tuan guru solen belosor kena kosakata nyangkah tuan guru tu ya, ini ke sini. Subhanallah. Maka hari ini hati kita bersihkan. Mulai bersih hati ini agar di bulan Hijriah ini kita bertobat kepada Allah. Iya kinti nak tuan. Aset saq kemalem iya doang sita sakit tangan. Kita kan ingin hidup tenang dan ketenangan itu ada di dalam hati. Ingat-ingat, ketenangan ada di dalam. Ala bizikrillah tatmainnul qulub, manik Allah. Hanya dengan berzikir kepada Allah, hati miaq tenang. Kan enggak konsep, Ibu. Ibu datang ngaji, pasti tenang kalau berzikir. Hanya kalau diajak berzikir, berzikir. Kita latihan di sana. Di tempat majelis kita latihan berzikir sebanyak-banyaknya dengan berbagai macam zikir. Zikir irama, zikir hati, zikir biasa. Kadit saq mana-mana bau tepancing atit agar pulang-pulang diberikan tenang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, kita isi hati kita dengan kalimah Allah dan menghidupi Rasulullah di dalam jiwa kita. Hasbi Rabbi Jallallah, ma fi qalbi ghairullah, Nur Muhammad sallallahu, la ilaha illallah. Hasbi Rabbi Jallallah, ma fi qalbi ghairullah, Nur Muhammad sallallahu, la ilaha illallah. Alhamdulillah. Sebagai penutup pengajian, ini sudah mau jam 6 ini, tapi penutup-penutup 15 menit. Ingat, Allah mempertemukan kita dengan bulan yang luar biasa, disebut dengan bulan Muharram. Bulan? Nggak menapal Januari, Februari, Maret, April, Mei, Juni sampai Desember. Kembeq dia tak daftar BLT. Ya, tanya mau niki sila. Maka yang kita hafal itu mulai hari ini belajar agama. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Awal, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sa'ban, Ramadan, Syawal, Zulkaidah, Zulhijjah. Nah, tepedait kance bulan Muharram luar biasa. Bulan Muharram ini dimuliakan oleh Allah karena araq sopoq tanggal tersebut aran tanggal 10 atau tersebut aran hari Asyura. Hari Asyura. Nah, inaq, yaq kundang. Andit yaq tekican bedait. Mudah-mudahan bedait kance lemaq jelo Ahad. Amin. Lemaq jelo tanggal 10, tanggal 10 inaq. Jelo Ahad tao. Lamun bau inaq, ndeq bae ndeq ibadah jelo nun, ibadah badan, ibadah harta, ibadah semuanya, yaq bareng-bareng persembahan leq tanggal 10 nun. Pertama ibadah badan, kadim saq bau gaweq puasa jelo nun. An gaweq ni, Bu? Enggak menaon, insyaallah. An gaweq ni, Inaq? Nggih. Doa inaq. Lamun kena, insyaallah jaq, ndeq magaweq. Lamun kena enggih, tekican sakit jelo Ahad, wah mauq pahala enggih. Tegaweq nggih. Ah, bareng. Ane pokok kena enggih aman. Cak coaq-coaq nilai mantu nyampah niki silaq. Subhanallah. Kita puasa tumben seumur hirup. Karena ye beleq laloq, Bapak Ibu, jamaah. Pahalan ye beleq laloq. Ie beleq laloq pahale. Makanya tiang mungkin Kemis ini saja ngaji dengan pelungguh, Kemis yang depan itu tiang ndak ngaji karena tiang berada di Mekah. Tiang akan berangkat umroh tanggal 15. Beserta kemarin yang kita tunda. Banyak bicara tete adik ini, nak. Aduh, pelungguh, saya berangkat juga tanggal 15. Makanya mohon maaf, kita mungkin belum ke Mekah. Mungkin belum umrah, mungkin belum haji, tapi kita cari pahala haji dan umrah. Pahale ne, nak tuan, saq wah lalo haji beromboq pahale ne, saq ndeqman tetebeng pahale haji kance pahale umrah. Laguq ndeq tuah taek kapal. Enggak-enggak, ndeq tuah taek kapal. Laguq mauq pahale haji kance umrah. Napa-napi saq yaq gaweq, dendeq puase jelo nun. Karena base Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai-sai puase jelo Ahad lemaq tanggal 10 daripada bulan Muharram, maka diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala pahala, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan, asyrata alfa malakan, 10.000 malaikat. Coba bayangkan, Kak Tuan, 10.000 malaikat. Si kedua, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, a'ta sawaba asyrata alfin haja wa mu'tamarin, 10.000 haji kance umrah, 10.000 dengan mati syahid. Coba bayangkan, Inaq, embe tetamu pahale, maraq sejelo entah lapah. Laguq lemaq jelo Ahad doang. Maka niatnya gampang, ndak usah bahasa Arab. Cukup kene, aku sedia puase tanggal 10 Muharram, sunat karena Allah. Aman tinaq. Ini kene nawaitu sauma ghadin. Bapak Ibu jamaah, mulai maru benasi naraq kene. Maka kadu tengilis saja kadu aman. Bapak-bapak jadi bani tenaqan niki silaq. Ngamuk kenau niki silaq. Cuma ibu-ibu, lamun puase, ngendeng ijin ileq semame. Dendeq ndeq ngijin-ijin, laun peleh laun nina. Oleh-oleh ngawis meni wantah ndeq niki silaq. Kan bahaya jari niki silaq. Nah, ngendeng ijin, ngendeng ijin nina, ngendeng ijin leq semame, ngendeng ijin. Ya puase kakak, oh, niki dah niki silaq. Khusus jelo Ahad. Kan gaweq puase. Sabtu tanggal 9. Sabtu tanggal 9, hari Tasu'a. Ha, nggih. Kadin sataun, Bapak Ibu. Ye taun. Tanggal 9 jelo Sabtu, tanggal 10 jelo Ahad. Andim ndeq bau tanggal 9, karena kembe tanggal 10 jelo Ahad harga mati, ndeq tao ndeq gaweq. Ingat-ingat nggih, ingat-ingat. Tanggal 9 hari Sabtu, tanggal 10 hari Ahad. Jelas, Ibu? Bembe, Tasu'a, Asyura pelungguh gaweq, insya Allah diberkati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tegaweq nggih? Saq kedue jelo nun, Inaq, tanggal 10 jelo Ahad nun, lamun bau jaq besedekah juk anak yatim. Dengan syarat, dendeq lupaq gola motaken. Karena kelebihan dengan gola motak jelo nun, Inaq, bulan Muharram, lebih tanggal 10 itu, pade kene napi dijanjikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu jamaah yang, wa bi kulli sya'ratin darajatin, dan akan diberikan setiap bulu niki satu derajat oleh Allah. Baraq unik saq leq pengesah, boyaq anak yatim saq lueq bulu nan. Saq serembeng-rembeng bulu, ninaq niki silaq. Dendeq saq dokak-dokak jaq niki silaq. Laguq syaraten, tesuruq golam isiq Nabi, dendeq bae golam kanak lamun ndeq bin kepeng. Tesempatak am launan kembe jaq golam sinaq imo kenino niki silaq. Laguq lamun mempun kene baraq meni anak. Ni 10.000. Allahumma salli ala Muhammad. Dendeq bae endeng doe. Henit bebeng 10.000, doe kadeng sehat, ndeq mah sehat, inaq 10.000 soal. Yo neken anak yatim, lamun maraq dengan bedoe, neken 10.000, teduk bae neken. Lamun 100 jaq doe, anu neken niki silaq. Mun 100 jaq doe, anu Pak Jeri. Nah, andin dinaraq anak yatim, onek bejoraq niki, tiang siap tegolam otak niki silaq. Laguq 100.000 sekali golam niki silaq. Subhanallah. Nah, ini maknanya hari ini bersedekah. Hari itu. Dan insya Allah, lemaq jelo, lemaq aru, at sedekah anak yatim 200 orang di majelis. Dari mana dapat uang? Pelungguh yang ngeluarkan uang kemarin. Ada yang 100, ada yang 5.000, semua sama di hadapan Allah. Akan dihitung sesuai dengan keikhlasan kita. Hanya terima kasih lemaq bareng-bareng bedoe leq tu niki silaq. Tedoean siq anak yatim niki silaq. Laguq dendeq bae laun tiang endeng doe, dendeq side muq selapuq main endeng doe dong borongan besuh dengan niki silaq. Subhanallah. Nah ini. Nah, selanjutnya lemaq malem Ahad. Malem Ahad saya gaweq Bapak Ibu sembesuh dengan Islam. Napi base Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu jamaah, "Wa man fatara mu'minan lailatal asyura'i," sai-sai sembesuh dengan Islam, memberikan makan kepada orang Islam malam itu, faka'annama aftara indahu jami ummati Muhammad alaihi salatu wassalam wa asbaqa butunihim. Pade kene beng makanan kepada seluruh umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan membesuhkan daripada perut mereka, mengenyangkan hati mereka. Angkaq lemaq malem menu nina empuh keluarge. Bisa jari kene baraq meni meleto kembih, leto sembesuh. Leto sembesuh wah, baraq araq jamaah ndeq kasebut aran. Lamun ngundang to bale, ndeqn kene yaq kundang roah. No siq berembeh ente temu dalil. Assalamualaikum, misal Ustaz Pajeri, Ustaz Pajeri ngundang. Salam Ustaz Pajeri, yaq tesinggaq tian, muni niki silaq. Astagfirullahalazim. Ya salaq doang unin ngundang niki silaq. Leto tesinggaq tian, muni niki silaq. Maka malam itu ibu tolong pelungguh bersedekah makanan. Inget-inget, pisaq jari mempuh, mungkin ipar empuh, sai-sai empuh malem menun, mane-mane ruti be ngeninaq, mane-mane jaje, maka di sana Allah akan memberikan kepada kita semua, Bapak Ibu, seolah-olah sembesuh dengan Islam selapuq umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laguq mangkin, inaq, kayun nem ndeq bih beras setaun inaq. Kayun nem ndeq kosong beras setaun inaq. Inaq, mele ndeq kosong beras setaun inaq. Mele ndeq kosong kepeng setaun inaq. Mele ndeq kosong acan setaun inaq. Vaksin setaun inaq. Apa malik? Minyak goreng setaun inaq. Maka bagaimana caranya? Di hari Minggu itu, puaskan keluargamu dengan makanan. Silahkan meriah. Kenjelo ninaq, laguq lamun puase, periapan solah-solah sin buka puase. Lamun kenjelo untuk keluarga, berikan dia pelayanan yang terbaik untuk dunia. Sangu romboq. Ni saq mame-mame ni, jelo Ahad no harus seromboq sangu senine. Laguq goyo, goyo. Nah, saq nine-nine ni beniat mangkin. Jelo no periapan solah-solah semame, kanduq solah-solah. Lamun araq kepeng, utangan ninaq. Kadi saq tepeluas, atau utang vaksin, utang sambah, utang acan, naq mugilian, ada tu ye si kabeh nani kadi saq seneng base niki silaq. Maka insya Allah, ndeq niaq kurang harte bende sampai dengan bulan Asyura tahun depan. Tetep lamun sedekahan kepeng, kepeng ndeq bakurang. Lamun sedekahan nasi, maka nasi tidak akan kurang. Ande ma pekanduq siq tongkol, tongkol setahun bedoe niki silaq. Subhanallah. Nah, ini maknanya hari ini kita senangkan keluarga hari itu. Subhanallah, layani suami terbaik dengan makanan. Dendeq sili-sili leq anak jelo no, apapun endeng. Ie toq godaan lemaq jelo no, melin beli pentol, melin beli ni, ane bingen bae niki silaq. Laguq ndeq tedengah siq kanak-kanak, ande tedengah jaq ini nien gawe niki silaq. Subhanallah, ni ite pade toaq doang niki silaq. Aroh kanak SD toq ceramah mule tanggal 10 no, endeng inaq kepeng niki silaq. Maka hari ini hanya kepada kita yang tua-tua ini, dendeq saq pelit laluq jelo no kenek. Lemaq tiang endeng kepeng aruan beng niki silaq. Menuju niki silaq. Artinya jangan pelit sama keluarga hari itu. Mule napi aran sambel doang sing pekanduq, belian manok jelo no. Andina biase ni. Pokoknya menyenangkan sudah hari itu. Ibu tampil beda, ibu senyum, ibu masakkan dia yang baik, maka Allah akan meluaskan rezeki kita sampai dengan bulan Asyura, tanggal hari Asyura tahun depan. Amin ya rabbal alamin. Jelas, Ibu? Nah, muq lemaq Pada maiq kanduq niki silaq nggih. Nah, insyaallah nanti tiang pelinggih senamian, inilah amalan-amalan kita yang tiang titip hari ini. Jelo Sabtu Minggu puase. Sabtu Minggu, jelo Minggu pelungguh langsung sedekah anak yatim. Malam Minggu sedekah makanan. Jelo Ahad berbagi sama keluarga. Bagi kepeng, bagi kesenangan, maka Allah akan meluaskan rezeki kita sampai dengan tahun depan. Sadu minaq? Sadu minaq? Lemaq tandaq. Pokok mandiq pekanduq bapak si maiq jaq gitu boyaq niki silaq. Subhanallah. Nah, mudah-mudahan pengajian yang mulia ini ada faedahnya dan manfaatnya. Si penting tiang tadi berani hadir, pokok saq bau sampaikan kelebihan daripada hari Minggu itu, karena lamun kandiq sampean nani pira ka sampean sama pelungguh, siapa tahu ndeq ngaji lemaq jelo Jumat. Laguq lemaq jelo Jumat jaq kadit saq bareng-bareng hadir, at litu bedoe kance doan diriq, sataq anak yatim yaq kene amin. Mohon maaf, sataq yaq kene amin. Silahkan bawa doa yang terbaik besok di hari Jumat. Kita sama-sama berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan tertib, dengan niat hanya kepada Allah, karena itu kelebihan daripada bulan Muharram dan santuni anak yatim. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan doa-doa kita diterima oleh Allah. Amin. Mudah-mudahan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Amin. Mudah-mudahan hajat-hajat kita diberikan oleh Allah, penyakit kita dicabut diganti dengan kesehatan, segala ujian cobaan kita diberikan jalan keluarnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana zambana ya wasi'al karami. Inaq amaq semeton, silaq tobat sebelum mati. Ingat, kubur sudah menanti. Kita semua pasti akan mati. Ingat, kubur sudah menanti. Kita semua pasti akan mati. Nggih, Ibu, tentah ngaji, kecanya hanya berzikir beberapa liut saja. Insyaallah yang bawa anak yatim besok, tolong dibawa asar. Kadin saq begitu dia sudah dibagi jajan, nasi dan uang, karin yaq tokol doang, ite yaq ngaji doang. Ndeq saq baraq laeq, kalau tidak terdaftar, mohon jangan dibawa. Kadin saq dan tiang tunas, dendeq bae jauq, niki anak yatim, mum jauq kanak saq mate inaqan, mum doean amaq dengan mate. Ha, iye to konsep niki silaq nggih. Dendeq bae bekeh karena lueq dengan timaq anu ni, mum doean amaq dengan mate niki silaq. Karena hak itu hak anak yatim, bukan hak piatu niki, anak yatim. Metunas mangkin kita berzikir kepada Allah. Pertama dengan hati, kedua dengan ucapan. Isi atit semendaq timan jaq lime kalimah, laguq kadin saq oleq-oleq atit wah terisi dengan kalimah Allah. Jelas, Ibu, nggih? Dawek. Bismillahirrahmanirrahim.